Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 30 tarík Maric, 2026, cómbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani. Tamam Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoekkán zoruri hóbor Bormá Arkanot ar duniya bórot soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, aijja 30 taríkor din Bormar military council hókumote nuwa parliament ar nuwa raza ar military general takriban tinnúa foijjonto ministry baindé de híyanor elan goijjé. Foila cúrur mazé tinnúa uzir hínottú quality ki asé de, ar hín hon hon uhudar mazé zimmadari diyé de, ar hítararé són sikká gorí zimmadari gosái diyé de héndilla. Foila ek lombor military general zalemor sordar Min Aung Hlaing or híyan gosái diyé de, Ei Win U hítare zimmadari military general gosái diyé. Yárbaade 60 bosór umor, military training school or mazé graduation hásil goijjé. Yárbaade military establishment or bútottu tojuruba asé de, himmot asé de, héndilla uggúa manúic hoi mukoror goijjé. Ar 2021 or mazé ana kuk goijjé de thaimor mazé Aung San Suu Kyi re mustokil pabonti diyaré gireftar goijjé de héndilla uggúa general. Yárbaade naibe sodor hísabe Daktor Kyaw Soe Win de hítare banaiyé, íte són gorí gosí loiyé. Noiya commander in chief banaiyé de íte tokoriror mazé 20 dhoilla wada ókkol goijjé, decóre mozbut goríyaré solaibóu ar uggúa mozbut fouji team ore banaibóu ar zetorilla zorurot asé iínor uore ham gorí zaibóu. Zendilla ehón ham estefa diyé de military general Min Aung Hlaing e hítare cíkaiyé de, banaiyé de, ar torbiyot diyé de, héndilla tor uore gorí zaibóu de yíanoré hoiyé. Ar 2008 or kanunoré hefazot goríbou, ar hókumotor kiyadotoré bicí mozbutir sáñte jomhuriyot dimokrasi hísafe gorí zaibóu yíanor zimmadarire mustokil. Yárbaade deputy commander in chief ziba Soe Win asé, íte yó tokorir goijjé parliament or mazé. Ar ehón foijjonto motamuti military council hókumot aijja government bañdí félaiyé, ziyánor elan parliament ottú goijjé. Yárbaade Bormar siyasi party, hátiyaror party, ar Arkanot asé de Nazi Mog bagi, ar héndilla NUG, iín beggúnottú aijja bicí dhoóñr moris laiggé dilo demakor mazé. Gelde 2021 or lóti 5 bosór fán zetorilla kurbani diyé decóittaye defense force boni ar revolution dhai ókkol ziín bagir dhai asé hítara. Yárfore lasottú aiyaré natija ódode military council hókumot arekbar Bormalla boliyaré mutayem óigiyoi goi. Iínor uore sirif tonkid gorédde zetorilla Bormar siyasi party adde ar hátiyaror party asé ar Arkanor mazé Mog bagi asé iín beggúne. Yíanor uore Arkanor nosoli Ruáingar siyasot hondilla, yíano Ruáinga ókkolottu ehónor thaimor mazé fottí segene segene báfon sa, zetukkunot ziyán zorurot híyan no dóile. Wokto fúrai zaile goi híyan goríbolla toufik óileyo, buzíbolla buzonot aileyó mogor faida no. Zendilla Ruáingar somajor mazé toblik walaye toblik goríbolla góror dorozat, duanor dorozar mazé zade, za foitto de. Doftor ofis ókkolor dorozar mazé, organization party ókkolor dorozar mazé. Ítarattú zorurot óiye de toblikor. Hétolla kurbani ziyán zorurot óiye híyan no dedde óile oinno zagat zedún diba dogói honó faida no, zendilla Ruáinga ókkolor hálot. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón Nazi Mog bagi Arkanot hás gorí Mongdu Bustengor mazé kessú Ruáinga ókkol asé de hítararé foittó din mojbur gorí zobordosti shooting saik gorér, zeçé yar age military council hókumote goijjíl de héndilla route map loi, héndilla torika loiyaré gorér. Ar ziín lis gorédde asé, fothó maredde asé, iínor dhetaré ek górottú sirif ekzonottú niyalai dedde, bakigínor híin rakí der. Motolob, giyói de háilla 29 tarikor din Mongdur uttore ekkán farar mazé zaiyaré Mog bagir dhaiye ódode héndilla shooting saik gorédde asé, gorédde thaimor mazé fottí górot zetozon asé, ítararé fothó maijjé ar nam garam leikké, yárbaade ekzonor dhetaré niyalai diyé. Yárbaade din maiyafuain ókkol asé, hítararé uidda matá ódde zendilla military council hókumotor ottót goittó héndilla goríyaré zobordosti fothó marer. Mog bagir ULA komitiye shooting saik gorédde héçe ek góror mazé sair zon tin zon manúic asé dé, ítararé HRC ekkán lis ziyánor namor mazé ekzonoré niyalai der. Zendilla kanun nezam ibáre yar age báñgi fellíl, ehón arekbar HCRS, yárbaade CRC hísafe Rohingya ókkolóre uggúa role model hísafe noiya goríyaré e nazi Mog bagiye gorédde asé. Zeén maincé fusár loi berar uán juab diyé dé, añára noiya gorí data gorídde noó, ziín agor goijjá data asé híinoré registration gorídde, híinoré dubara niyalai dibolla bóliyaré lis shooting saik ibá gorídde héen hoói juab diyé dé asé. Ar farar ziín zimmadar ókkol asé hítarar sáin dostok táibo fúañti, ar zetorilla taráttu mone hoó hétorilla hoóiyaré Mog bagir manúic ezzone Rohingya ókkolóre juab diyé dé yíano Rohingyar local report, MDN or report mutabek zana giyé. Ziyán 1992 lótiyaré military council hókumote nasega diyaré Arkanor Rohingya ókkolóre goijjíl héndilla fottí bosór bosór héndilla tor torika loi yían gorédde yíano hóborot leikké. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, aijja dui din lóti óiye dé social media mazé bicí viral óiye dé uggúa video, zibá uggúa maiyafuaye Rohingyar mutallek hotábattára hoiyé. Video híba kessú Mogor mediattú tuillé dé asé, ar kessú Rohingyar social media saladde héndilla zani mani manúic ókkol taraiyó video híbaré loiyaré kessú lekáleki hoóa-hoói goijjé dé asé, ziínottú maiyafua íbaye foóila cúrur mazé clear goijjé dé. Honó Moge zodi Arkanor nosóli Rohingyaré Arkanor nosóli Rohingya noó héen hoói sóbut gorí fare, yían ekkán alok hotá. Duniyar tarikoré mithái faribóu dé Rohingyaré Arkanor nosóli manúic noó dé híanoré honóttot mithái nofaribóu, yíanoré clear goijjé. Mogor yíanoré sáf sutura goríbolla bóliyaré kobul gorá foribóu, Rohingya hoóde íba Arkanor uggúa nosóli koum dé hían Mogottú, yíanor mazé mamela bazi roiyé dé yían hoiyé. Yárbaade aró clear goijjé dé, Rohingya hoóde híba clearor sáñte Arkanor uggúa tariki buniyadi noódde óile, Rohingya hoóde híba Arkanor zominor mazé foida óiye, ar Rohingya hoóde híba Arkanor zominor mazé táke bóddo óiye, ar Arkanor tarik loiyaré Rohingya koum híba zodiyaré tarik hísafe noódde óile duniyar mazé yían boro nainsafi. Ar Arkanor zominot insánor borabor hók Rohingya ókkolóttu foonnán zorurot dé yíanoré hoiyé. Yíanoré buzáibolla bóliyaré zeduggún tarik hákikot asé íinoré mithái faribá dé Mogor honóttor mazé nomithíbou. Toi Rohingyaré kobul gorá sára Arkanor wujud, Arkanor mazé cánti, Arkanor honó hal noóibou dé yíanoré yó clear goijjé. Zendilla e zalem nazi Mog bagi Mog zatiré Rohingyar hákikot yían keéngorí dahái faribóu ar keéngorí buzái faribóu yían fottí zon Rohingya ókkolór zimmadari. 2016-17 mazé Arkanot Rohingya ókkolór bútore inkilab aiccé, cóur aiccé, ar Rohingyar hók Rohingyaye loibólla bóliyaré ekkán toufik óiye. Mogor fúañti fúañti ekkán behétor cis aileyó mogor aró hoiyekkán bicí borbadi Rohingya koumor bútore góille gái, ziín yar age Rohingyar nosolor mazé nuaccíl, bicí noforot goittóu, híin honóttor mazé kobul nogoittóu. Héçe bútore ekkán kotol am, haçahaçi, maramari, insánor jan luwa, uggúa fiañrar dóilla foijjonto nobuzá. Dui lombor, lak corom, beháiya, beporda, yían endilla am óigiyoi goi dé, ehón Rohingya koumor somajor mazé sáf gorí háiya hoóde hían ekkuare uçí giyé goi. Yárbaade misá jútha hotá hoóa am óigiyé goi, ektelaf gorá am óigiyé goi, ar zonoré bebuniyad noóiya ilzam diya am óigiyé goi. Ín yar age 3 bosórottú 5 bosór buzónot nuaiyé maincóttu, mogor ehón ekka ekka buzónot aiyér, muúntu zai aró buzónot aibóu. Rohingya koumor ekkán háisiyot asé dé, ze honó ekkán kamiyabir cis yá borbadir cis mukammol buzónot aití, yá noóile ekkuare borbad ói hótom ói zai foré, yá noóile ekkuare kamiyab ói deha foré, noóile buzónot nuaiyé. Ar aste aste uán buzonot aiyé dé, ze cis foóila bicí adorot muhábbotor mazé ziyán golot híanoré yó sóihi laitó, hían arekbar sóihi ói baade yó zeéñtte dekíte gom nólage, zeéñtte noforot ar ummidor baáre zagói, héeñtte sóihi óileyo yíanoré golot hoói ekkuare ojudoré fúrai féle. 1980 lótiyaré takriban 45 bosóror bútore endila ekkán hálot Ruáingga koumor bútore foida óiye, ziín fottí zonor nozoror mazé revolution, inkilabi party ók ya siyasi party ók, beggúlonor hál eddilla. Buzé dé zinda koumor bútore honókkán ham cúru goillé thaim híbar mazé héddur maincé yíanoré kobul nogoré, yíanor fisóttu tonkid goré. Mogor aste aste yían kamiyab ói zagói, hósla loi ar híanor kamiyabi dekíle. Mogor Ruáingga koumor bútore uldha cúrur mazé bicí soport goré, modot goré, yárbaade aste aste saf gorí oju foijjonto fúrai féle, héndila hálot. Duniyar mazé ekkán tariki kitabi hotá asé dé, tuñí aññí eri zargói dé thaimor mazé hálot bicí hóraf óiye, bicí muckil óiye dé, hétolla híanoré eri zargói dé, héndila noó. Bolke tuñí aññí eri di cúçi zargói dé woktór mazé munafek adde banouthi hálot óigiyói héen thaimor mazé. Mogor maincé híanoré dhoilla bodhoilla uldha sída hoileyó híanor hákikot óiye dé yíana. Zeéñtte honó rictadarir mazé, honó lendenor mazé, honó hamor mazé ekhelas uçí giyé goi dé óile, aró zodi híanor zaga hodún misá hotá hoói aiyé, hodún munafeki goré dé manúic ókkolé, ar hodún golot maincé zimmadari goré dé óile, híanor mazé tuñí tágonnan fozul bekar. Hétolla maincór bútore hók adde batel zahér ói zargói dé óile, forók ói zargói dé óile, híanor mazé honó ottót tar bórusa yekin notáke. Duniyar mazé yekin ar ummid hoóde hían uán ziyán wofadari, hákikot ar ehemiyot yián zendilla uggúa maincé muckil, perecani, ocánti iín toó bordac gorí fare, mogor buzíya maincé honó ottór mazé dúka ar munafekot iín kobul gorí nofare. Híanolla hótom ói zagói dé, mogor híanor ar hodún báhana de dé iín beggúlun zútha misá. Fúnoiya buzíya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.